Atras po kayo? Oo. Sige po, ano po kayo? Sige po. Sige, atras. Atras. Sige, atras, sir. Atras. Sige. Hop. Abante nyo, sir. Abante nyo. Agad sa kanan. Agad sa kanan. Tapo mo muna nyo. Sige po, sagad po sa kanan. Yan. Abante po, abante. Abante. Abante po. Huwag na tapong rin po itong ano to. Sige. Hop. Sige lang po. Atras ulit. Sagad sa kaliwa. Sagad sa kaliwa. Nandito kanina. Sagad sa kaliwa. Sige. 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 Hop. Sagad po ulit sa kanan, sir. Sagad po ulit sa kanan. Pakisagad lang, sir. Kanan. Yan. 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 Sige. Sige, atras nyo. Sagad sa kaliwa. Sige. Sige. Hop. Sagad sa kanan, sir. Sagad. Kanan po sagad nyo. Yan. Yan. Pakukuha nyo, sir. Pagpuntiga lang. Sige, atras nyo. Sige. Sige. Hops. Yan. Sagad po, sir. Sagad po. Yan. Pakukuha nyo, sir. Pagpuntiga lang. Yan. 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 Sige, atras, sir. Atras. Sige, tingnan lang, sir. Sige. Atras. Sige, kaya na yan. Kaya yan. Sige. Lusot, lusot. Sige. Okay, sir. Kaya na yan. Kaya mo lang binta. Papunta yan, sir. Sige. Ayos na po ako. Salamat, sir, ha. Ganda pa ka sana.